Jambo tekienu nkangwa makongo dia ntotela. Awe kaka luna mavimpi. Mono kwako ngena mavimpi munaluzololo mfumo nzambi. Kiako kiangani mbuta. Kina mvuidi mbuta. Wanandumbe. Wanandumba bana bekalanga vo. Vo yakala utakunzola. Yovo kazolele diaka yakalako. Bana bevovanga vo. Ongeye kuyakala dia tezo kiameko. Bika elu yuvuleti. Yakala ke dia tezo kiakukangen kia tezo unakiao. Kadi munaki mfutulukezo wana kututuguanga vo. Vose na wome dume unive. Ongeye kikilo kia tezo unakiao. Nge kunako kuyetezo ko kanti omwana ngani vo kunzolele diakako yovo utakufola kanti kuzolele kwa kuko vova kwa kukaka vo kizolele ko kanti kwenda kubateze kesanga kaka vo nge kuyakala dia tezo kiameko nge nkya tezo unakia unzai seti ovulunzaisa kwa ino lumona kaka vo kuyakala dia tezo kiameko kwa fuana ko mnamono utala kutempile ya hivo. Unkatika nsuka miku hako. Kanti ongeye kengeyeko. Katukate mbadiaya. Esio dieno. Olu kwenda vovingi kaka voke. Yakala dia tezo kia mekomono kutoko wakumbe. Tezo kia me biro de chidi lukengezi. Tezo kia me. Biro de chidi lukengezi. Yao baba kamene kuna Congo RDC. Kuna zunga kia Congo dia kati ofo Congo Central. Kuna vata dia kimpese. Kwa kuna babaka mene. Ya ukadi. Iwanta tezo kiame. Ya ukadi bateza kwa nikiki lubena mnamono. Idina vo biro de chidi lukengezi. Yani ndioyo. Vozo lele. Vangise salu yako. Boke la kaka biro de chidi lukengezi. Ya ukiki lubazeto mavange salu ina ya mfunu osumbi de fulu kiako kwa kinu ntete mfinda kwa kinu ntete nzanza kwa bakidi njila kote lako kwa bakidi njila vaiki lako boke la kaka biro de chidi lukengezi yanu kwenda kuvasila enzila pasivo wakote langa vaiki langa voka tukidioko wakuna voso vangise nkubi kilu wako ovo projeto ovo planta muna kifalansi bavo velevo nkikutu ivovelo ekifalansa ya yentango useki vilanga mbadi bavovele muna kifalansa vo kroki vozo ile vangise kroki akuboke la biro de chidi lukengezi ya ubazetu mavange saloki okyo okatukanga kuna mvange silu ya kroki so gyantika wa utungisa so gyantiko tela mese gyaka yanzo ya ukaka biro de chidi bavangange saloki okyo lutabakise biro de chidi lukengezi yandi kikilo vuka tukidikuwa kuna biro de chidi lukengezi vuka tukidikuna ntela miswanzo muna biro de chidi kaka wa mutu inena mvulu mwenezo shio dienwe tala mvuka dizita lezi minokontu ndita gianga lala ngita ketuka nchuki za ndombe nchuki za mpembe iwa kwa nikikilo hidinavo biro de chidi lukengezi vatuini na kaka vomene tela mise gyaka ya kuyanzo nkili maza imoyo maza kama lindi kondo wako kuna lumbu munankati kwa nzo wako biro de chidi kako kuvangila mpesa lukyokyo kia mbote kakote selo maza muna lumbu lwaku ye muna nzo wako voka tukidio kwa kuna umenete la mese nzo wako kotese maza kotese maonto nzo imene omwenevo enzo ya yimpete kotesa owanto amfitila kia kalavo nzo ya leka kia kalavo nzo ya mvundi lovo nzo ya kintunto votele muna kifalansa ye muna mputu bavovele ngeka kozaya nkika kotungisi wau omwenevo kuna kanda unatudiatila ngekanda dia menjimbu kikala zo monako ya ukadi bekalanga kaka vo baba kide njimbu kitu kidivo ako kutu muntu wa minini tanzi voku kebele kutu ko akuvo ontima muntu se bamoko se wina ya uiwa una bekadilanga wavuku zoile kwa kutamasa kubako
ozolelevo biro de tidi ka landilango mambo makumanjimbo mambo manjwako tudi wanta mfutila mambo masalukia kumatadidi kake njimbo bokela kaka biro de tidi lukengezi lwa wizana tayo gwizana vompo mwenevo njo amenkalanga yawo vo njo ya intungidi unambwenene mfitio teka kwandi kanti kitomeneza yako nkiantalo kikilundendi tekele njo yaye bokela biro de tidi lukengezi yawo bekuza teza enzo wako eleva kwanzo yevonga kwanzo yawo bekuza yoteza mpasivo batoma kuvana esikididi yanzo weyi otekela yonkantalo olendi yotekela tuiza nene ibiro de tidi yani ndio ntoma kulusunzu dilanga yandi biro de tidi lukengezi wow vonka tukidi kuna kwa biro de tidi lukengezi nani olandanga frame color ya bena kaka kunanti ya Congo RDC kuna vatadi ya Kinshasa wao kuna vatadi ya Mpoena ikuwa kuna ya ubenena idinavo enomba kiao kinavovo ekini kiao kinavovo bokela kwa kukaka ngemosi wankazi Fredi Muyenge yani singa kutambudila tomagyuvusa ave mfete kulubakila yao kikilubelezi misina ngenzo zeto vomene sadise salo kwa biro de tidi lukengezi ofete vava kaka frame color pasivo yani ka lezi misenzo yao bevanganga ezu peinture matona zu peinture yao bevanganga yao mpebetekanga wendela kaka mnankumbwa madi ya masamba manga sengenena gyambo tombwa gyambwa tekelo mpe utoma tekelo mnantalo yakuluka idinavo frame color yani ndioyo votona dia kozolelevo dia mpembe dia ndombe dia nyaza dia yuma dia bule keti wei kaka konchoka tona nge dinozolele otona dia dilala vangila bakuvangila dio idinavo bokela frame color yao yoyo yao aki frame color mono o biro de tidi lukengezi frame color yao bafuana kwa munamono kina bonto ndumbe zazina kozikalanga vunge kugia kala dia tezo kya meko nge kwa fuana ko munamono yao bafuana kwa munamono idinavo lubokela tayo guizana ke waukwe wow yoyo